Aja nene praktek, ai di pematu praktek. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Gesit di dapur, seksi di kasur. Kalau ini sifat kita punya, insya Allah nasayang terus ki lakketta, nasayang terus ki suamita. Magai perlu kita jaga baik-baik suamita. Kenapa? Apa ku wita-wita garattana botting aronewe, wettunna kallolo, de'na dua tellu mi anak dara pura nabote. Jadi perbaiki betul-betul cara kita perlakukan suamita. Yang selanjutnya ada empat yang harus kita jaga, Dik. Ada empat yang harus kita jaga. Yang pertama, jaga kepalanya suamita supaya tetap senang. Yang kedua, jaga hatinya suamita supaya tetap tenang. Yang ketiga, jaga perutnya suamita supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, yang paling penting, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Ai, tapi nasangi ogie lalang jadi tarinrone. Seluruh yang hadir, sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hardiansa, keuangan dalam keluarga, keuangan dalam suami istri itu istri yang pegang. Dui'e, makkunraie, parakai. Perempuan itu, wanita itu adalah bendahara dalam suami istri. Makanya jangan laki-laki yang simpan uang, apa maderri tu engka makkunrai alena maneng parakai dui'na. Alena mi pergantung dui'e, alena mi misseng ise'na kulkase, alena mi misseng ise'na pabbaressangnge, alena mi misseng ise'na loboe. Bukan pekerjaan laki-laki itu, itu pekerjaan istri. Tapi istri juga harus tahu diri. Pekku carana Ndi Husain, sewaktu-waktu takkatenniwi iye indo limanna, tapasittumpu indo limatta sibawa indo limanna beneta, aja nene praktek, ai di pematu praktek. Tapasittumpui, nappa tabaca idi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Napatterui beneta, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nasaba iyatu kalimae de tu nengka nasserang, tette itu risibawa. Barakka iyaro, insya Allah, de'gaga passerangi selain amateangeng. Nomor dua, Ndi, dalam Quran surah Ali Imran.